Мова для беларусаў, вось тое, што яна якраз вызначае нашу самастойнасць, нашу асобнасць і нашу прыналежнасць да чалавецтва. У свеце зараз колькі, ну, каля 7000 моваў. Вось як лінгвісты, і не толькі лінгвісты, гэта зараз ідзе ўжо ў больш шырокія масы, гэтае разуменне, што любая мова каштоўна для нашага свету. Любая мова — гэта унікальны код для апісання гэтага свету, для разумення гэтага свету. І галоўнае, гэта не толькі для носьбітаў гэтай мовы істотна, гэта істотна і для носьбітаў іншых моваў. Вось, ну, зараз, можа, крыху так вымушана, як бы з радасцю тут запляскаў бы лядоньцы Александр, вось ён гвалт. У рамках інтэграцыі я вывучаю літоўскую мову, я атрымліваю такі кайф ад гэтага. Уласна кажучы, вось вывучэнне літоўскай мовы, у мяне была ідэя таксама, бойцеся, Александр, была ідэя пры незалежнай Беларусі, нармалёвай, свабоднай, дэмакратычнай, увесці у беларускіх школах вывучэнне літоўскай, бо праз літоўскую я пачаў куды лепей разумець беларускую мову. І гэта вось, ну, мала таго, што вывучэнне іншых моваў, сваёй таксама, а свая мова — кожны дзень фактычна адкрыццё цікавае у гэтай мове. І, дарэчы, ну, потым мы да гэтай тэмы яшчэ звернемся, нікуды мы ад яе не вынікнем. Ось і гэтае вывучэнне сваёй, перш за ўсё, мовы дае нам будучыню у адрозненне ад адцурання ад гэтай мовы і перспектывы распушчэння у імперыі, якую Александр так рэкламуе. І у выніку я думаю, што шмат хто з бацькоў, вось тут зноўку, чаму беларусы пачынаюць вяртацца да беларускай мовы? Трэба казаць дзякуй Расеі, у тым ліку такім людзям, як Александр, яны даюць цудоўны адмоўны прыклад, чаму мы павінны заставацца беларусамі. Час. Дзякуй вялікі, спадар Евген. Ну что, у нас следующий раунд, третий. Он будет в формате того, что вы задаете друг другу вопросы. Формат тот же. Один спикер задает вопрос другому. Те же 5 минут на ответ по таймеру. Вопрос Александра Штефанова Евгену Красулину. Калі ласка. Евгений, у меня очень простой вопрос. Вы за или против, чтобы язык для своих детей выбирали сами родители, а не государство? Дзякуй. Я за Час тое, пайшоў. каб бацькі жылі ў такой дзяржаве, дзе ім не даводзіцца абіраць паміж мовамі. Скажем так, у дзяржаве мусіць быць адна базавая мова дзяржаўная. Вось, калі, канешне, гэта дзяржава з'яўляецца, ну, больш-менш монанацыянальнай, як Беларусь, скажем. Конечно, у нас ёсць меншасці, это усе ведаюць, і габрэі, татары, палякі, у тым ліку літоўцы пражываюць. І гэтыя меншасці, безумоўна, маюць права захоўваць свае ідэнтычнасці, захоўваць свае вывучэнне сваёй мовы, але базавая мова ўсё ж такі беларуская, гэта тое, што нам неабходна дзеля таго, каб выжыць, дзеля таго, каб гэта імперыя, якая пагражае ўсім, і ў першую чаргу суседзям, і ў першую чаргу нам, вырашыўшы, што мы слабое звено і мы лёгка пагадзімся на тое, што наша мова памёрла і памёрла, і ўсё. Не, вось гэтая база з'яўляецца для нас той абаронай, якая і не дасць нам распусціцца ў імперыі і аддаць наших дзяцей вось у гэтае гарматнае мяса для Ответ нет, вы разнастайных против того, авантюр. чтобы родители выбирали просто. Я уточню, вы уходите немножко. Значит, Вы против того, чтобы родители был Александр. свободный выбор Дайте языка для час, своих детей? Александр, Давайте, дайте, пожалуйста, да, формат. Давайте соблюдать Вось, формат. а далей бацькі могуць абіраць. Калі ласка, калі яны хочуць, каб дзіцёнак вывучаў дадаткова ангельскую мову, хай вывучае іспанскую, цудоўна, французская, нямецкая, суахілі, кітайская, шыкоўна. Чалавек, які валодае дзвюма мовамі і болей, у яго, канешне, як усе разумеюць, на рынку працы перспектывы куды лепшыя, чым для чалавека, у якога толькі адна мова. І вось тут зноў я, дарэчы, мае сябры неяк у Літве гадкоў 10 таму абралі для сваіх дзяцей расійскую мову. Вось у іх літоўская мова, ўсё, но другой мовай, дакладней, трэцяй пасля ангельскай, яны абралі расійскую мову. Там, конечно, мы жартавалі, что. Как палонных дапытваць. Ну, дарэчы, досвед быў не самы лепшы: не здолелі маладыя літоўцы засвоіць расійскую мову, ды і, уласна кажучы, у хуткім часе матывацыя знікла. Вось, дзякуючы зноўку паводзінам той жа Расіі, пазіцыям, якія займаюць расейцы. Дарэчы, вось магу казаць маю матывацыю, чаму я перайшоў на беларускую мову, будучы выхаваным у савецкай сістэме, якая была накіравана на вынішчэнне беларускай мовы. І гэта рабілася і на свядомым узроўні, гэта зганялася ў гетта. Вось там быў адзін канал тэлевізійны беларускі, там бывала гучала беларуская мова, но каму ён цікавы? Там нічога цікавага практычна не было. Вось, а потым я ўжо самастойна пачынаў абіраць, якая мова для мяне пасуе і для маёй будучыні, якая мова робіць маё жыццё камфортным і будучыню, ну, скажем так, добрай і камфортнай таксама. І вось я свядома прыйшоў да беларускай мовы не ў апошнюю чаргу праз адмоўны прыклад Расіі, пражыўшы ў Маскве, скончыўшы Маскоўскі дзяржаўны універсітэт. Вось гэта быў мой свядомы выбар на карысць беларускай мовы, бо я пагледзеў, што такое альтэрнатыва. Вось гэтая самая Расея з ейнай імперскасцю, з ейным расізмам, шавінізмам і гэтак далей. Для мяне гэта быў свядомы выбар. І калі бацькі у Беларусі будуць абіраць, вось, уласна кажучы, ну, наше пакаленне наступнае, ну, наше, я маю на увазе ў сярэднім, так, вось хто зараз у нас на экранах, мы і наступнае пакаленне — гэта тое, для каго моўнае пытанне будзе стаяць востра, ну, больш-менш востра. А потым усё будзе вось без гэтага драматызму, калі бацькі, скажем, у Беларусі, так, беларускамоўныя бацькі аддаюць у школу, бо школа беларускамоўная, універсітэт беларускамоўны, дзяржава беларускамоўная, но пры гэтым, калі ласка, вывучайце іншыя мовы. Зноўку усе палохаюць, вось, як і Александр: гвалт, гвалт, будуць уламвацца ў дамы, правяраць, на якой мове вы размаўляеце. Не, канечне, такога не будзе. Усё будзе максімальна камфортна. Я сам бывае, ну, я думаю, усе вераць, што я добра валодаю расійскай мовай. Я сам бывае пераходжу, асабліва там са старымі сябрамі, на беларускую мову. Ну, што пазітыўна, сябры пачына на расійскую, сябры Час, самі час. на беларускую Час пераходзяць. скончыўся. Дзякую. Так. Дзякую. Спадар Яўген, ваша Ваше чарга. пытанне. Калі ласка, ваше пытанне да Александра. Ну, уласна кажучы, пытанне натуральна выцякае з папярэдняй нашай размовы. Александр, дык якія перспектывы вы бачыце для расійскамоўных беларусаў у гэтым свеце? Ну, очень простые, гораздо больше, чем для людей, которые знают исключительно белорусский язык, да, люди, которые, представим, человека, который знает белорусский, к счастью большому, почти нет таких людей, которые знают только белорусский язык. Вот есть кто знает только польский, есть кто знает только английский, есть кто знает только французский, только русский. Людей, которые знают только белорусский, почти нет. Это неспроста. Это потому, что сам по себе один белорусский язык открывает очень малое окно возможностей. Очень мало число носителей, очень мало число там научной литературы, которая вам открывается актуальной с этим, очень мало контента на этом языке. Правда, то есть я уверен, что там ведущие, наверное, этого шоу стараются иногда на белорусском говорить, там, не знаю, какой-нибудь Нехта раз за одну передачу в 10 штук делает на белорусском языке. И Драк Мирзализаде, с которого все началось, делает эти самые гутаркі на белорусской мове, да. Но все-таки, если сравнить это с количеством русскоязычного контента, русскоязычной научной литературы и так далее, ее гораздо больше. Перспективы связаны исключительно с этим. Да. В России вы можете поступить в университет, получить образование, встроиться в эту систему и получить какие-то перспективы. Они могут вам не нравиться, Евгений. Они могут вам не нравиться. Вам может показаться, что другие перспективы лучше. Может быть, это так и есть. Мое мнение, что у людей должен быть выбор. Может быть, им лучше изучать польский язык. Может быть, им лучше выучать единственный белорусский язык. Может, им лучше выучить английский язык, а может, им лучше выучить русский язык. Все-таки культурная связь белорусского и русского очень велика, да. Совпадение белорусского и русского языка тоже довольно большое. И это важно, потому что человек, который изучал белорусскую мову, может очень легко, то есть белорус очень легко встраивается в русскоязычное пространство. Ну, просто, то есть мы очень похожи. Да? У нас нет, почти нет определения свой-чужой. То есть одна из главных проблем при интеграции, что тебя не принимают за своего, у белорусов в России отсутствует, правда. Ну, вот, то есть вот этой вот базовой проблемы нет. То есть ты в Москве можешь, Ну, будучи мой белорусом. досвед пра гэта не сведчыць. Ну добра. Так мы говорим про перспективы. Вот я вам говорю, перспектива, то есть если вы, например, почему-то хотите жить в Москве есть свои преимущества. Москва один из лучших городов Европы, на мой взгляд, на мой вкус, да. Там, на мой взгляд, очень хорошо жить. Мне очень жаль, что я не могу жить в Москве. Подыхает. Вот. И Минск тоже, кстати, прекрасный город Европы, тоже один из лучших. Очень жаль, что вы не можете жить в Минске. Вот. И люди могут это выбирать. Я хочу просто обратить внимание, что Евгений, отвечая на мой вопрос, да, он как бы за или против того, чтобы родители выбирают, все-таки сказал, фактически ответил против. Потому что он сказал, что один язык должен обязательно навязываться государством. Один язык должен, вот прям, преподавание должно быть на нем. Еще сказал, что государственный язык должен быть один. Напомню, что в Беларуси два, и их два по решению референдума еще до того, как Лукашенко захватил ЦИК. Это был референдум, который назначен Верховным Советом в 1995 году. Это еще было до захвата Центральной избирательной Я вас комиссии. Умоляю, Это было и почитайте близко. Историю, Это было и близко, да. История, документы абстрактно очень можно. Хорошо, Евгений, какой мне документ нужно прочесть, чтобы понять, что это референдум был неправильный? Какой документ? Вот быстро я Почитайте Конституцию Беларуси 94 Прекрасно. Года. И там будет Почитайте про референдум неправильный. И паглядзіце, Там як будет про неправильный разгортаўся референдум. вось гэты крызіс 95 году, гэта весна 95 году, што гэтым суправаджалася, якімі падзеямі. І, уласна кажучы, наступныя высновы юрыстаў, у тым ліку чальцоў Канстытуцыйнага суду, наконт адпаведнасці гэтага рэферэндуму. Вопрос. Ягоных Да, я вынікаў понимаю. Смотрите, законам Евгений, Беларуси. я поясню, на всякий случай, что имеет в виду Евгений. Евгений ставит под сомнение саму законность постановки вопроса на референдуме. Но референдум назначался Верховным Советом, оппозиция не призывала его бойкотовать, БНФ призывал приходить голосовать против. Подсчет голосов шел под контролем ЦИКа, главу которого назначал Верховный Совет, оппозиционный Лукашенко. И на этом референдуме 80% белорусов проголосовали за государственный статус русского языка. Вам это может не нравиться, это вам могут показаться, это неправильные белорусы, вышедшие из советской ассимиляции и прочее. Но большинство белорусов выступало за две государственные мовы. Евгений выступает за одну. Да? И Евгений считает, что один государственный язык должен обязательно навязываться по государственной линии. Вот. И никакого свободного выбора у белорусов прекрасной Беларуси будущего Евгения не будет. Вот и все. Ну, Уласна і кажучы, надо дзякуй за даже тое, 5 што минут. вы так гэта дэшыфроўваеце мае думкі і маю пазіцыю. Ну что ж поделать, Но ўсё ж таки я вам параю, калі вас прадстаўляюць як гісторыка, звярнуцца да тых падзеяў, якія тады адбываліся. І тое, што Верховны Совет выступаў супраць таго, каб увогуле выносіць гэтае пытанне на рэферэндум, гэта супярэчыла Канстытуцыі у першую чаргу. То бок Лукашенко ўжо тады мусіў ісці лесам. І дэпутаты апазіцыі Беларускага народнага фронту на гэта старанна звярталі ўвагу. Вось яны сядзелі ў зале паседжанняў, адкуль іх, можа, Александр, вы не ведаеце як гісторык, но не гісторыкі гэта ведаюць. Іх адтуль выкінулі сілай. Гэта было збіццё дэпутатаў, якія маюць недатыкальнасць у любой сітуацыі, вось, у любой. І пасля гэтага быў праведзены гэты незаконны ў першую чаргу рэферэндум. Па-другое, што тычыцца таго, што 80% прагаласавала за гэта, вялікія пытанні. Бо калі паразмаўляць з людзьмі, якія былі назіральнікамі ў той час, якія сядзелі ў камісіях участковых, у іх вельмі цікавая інфармацыя. Вось, на жаль, у той час не было яшчэ культуры збору інфармацыі, якая развілася ў нас дзякуючы таму, што вось, каб людзі кшталту Александра не маглі казаць, што Лукашенко перамагаў на кожных выбарах з вынікам там 80-90%. Вось для гэтага у нас ёсць вельмі шмат падстаў казаць, што не было такога, не абіралі беларусы Лукашенко. Но нават калі тады, ну, можам, скажем, адносная большасць беларусаў прагаласавала за расійскую мову, Цяпер яны гэтак жа шкадуюць, як шкадуюць тыя, хто прагаласаваў у 94 годзе за Лукашэнку. Я памятаю, як пасля 20-го году была вось гэтая хваля пакаянняў, што людцы, даруйце, я галасаваў за Лукашенко. Я прошу прощения, господин Евген, прабачце, калі ласка. Александр, если вы... Сейчас уже время вышло и у Евгения, и у вас, то есть если вы хотите оппонировать что-то, пожалуйста, эфир ваш. Давайте на, я, ну, скажем, мне 5 буквально минут. То есть минуту. вы можете разговаривать. Давайте мы поставим таймер Буквально и устроим, минутку, да. ну, как бы, чтобы Да, это я просто было поясню. граница. Пятиминутный по поводу- Пятиминутный батл. Просто буквально Давайте. по поводу этого референдума. Это важно. В смысле, Евгений настаивает на его незаконности и противоречии Конституции. Конституция при этом принималась без всенародного обсуждения, без референдума. Да? То есть Конституция выбиралась советскими депутатами, коммунистами бывшими, перекрасившимися, писалась Конституция. Вот что такое Конституция. Ее легитимность очень низкая сама по себе. Это просто вот документ, написанный бывшими членами КПСС, без обсуждения Это всенародного с оценковая белорусами. Характеристика. Это факт. Вот это вот все факт. Вот и бывшими Нет. Документ, написанный без всенародного обсуждения, факт. Документ, написанный бывшими членами КПСС, факт. Да, ну там, наверное, БНФовцы не все были бывшими членами КПСС, но принимался он с помощью голосов бывших членов КПСС. Других не было. Других депутатов не было. Просто, ну, в смысле, не хватало иначе. Вот, касательно все-таки результатов референдума. Там параллельно с референдумом в тот же день выборы прошли парламентские. Лукашенко их не выиграл. И очень странно, что он решил фальсифицировать референдум, а не парламентские выборы в пользу своей партии. У нас есть отчет ОБСЕ. Па-першае, У нас есть отчет- Александр, вы мяне палохаеце. У нас есть- Якая партыя у Лукашэнкі? В смысле, ну, он формировал свою фракцию, да, мог бы сформировать и партию отдельную, и в свою пользу сделать парламент, да, но парламент, который был выбран в 1995 Ох, Александр, вы году, меня провокуете на лекцию по истории. Вы можете, можете распоряжаться своим временем как угодно. Так вот, Лукашенко эти парламентские выборы не выиграл. Их выиграли коммунисты и аграрии, да, и этот парламент, который был выбран в тот же день, в который был выбран референдум, был оппозиционным. Именно его в итоге разгромил Лукашенко. Именно с ним связаны вот эти знаменитые события с захватом ЦИКа, да, отстранением Гончара, назначением Ермошина и так далее. Вот это вот с этим парламентом, этому парламенту потом в будущем противостоял Лукашенко. Далее у нас есть отчет ОБСЕ по поводу результатов этого референдума. Еще раз, это просто важно понимать, что мы, когда слышим Лукашенко и избирательный процесс, мы представляем те выборы, которые он проводил потом, во второй половине 90-х и в нулевых, которые, конечно же, смешные, никакими выборами они не являются, да, это выборы без выбора. Просто факт, что этот референдум таковым еще не являлся. ЦИК назначал парламент, тот самый парламент, который принял Конституцию, главу ЦИКа назначал. Этот же самый ЦИК организовал голосование. Наблюдение осуществлялось в том числе с парламентским контролем. Наблюдатели ОБСЕ написали отчет, тоже рекомендую всем его почитать. Вот, 80% белорусов, которые проголосовали за двуязычие, за официальный статус, государственный статус русского языка, это факт. Вот. Как бы он Калі кому ёсць не што адказаць, нравится. прабачце, Вот и всё. Тут 2,5 хвіліначкі Давайте. Засталося. Евген, вы можете что-нибудь адказаць, калі ёсць што. Ну, конечно, бо, уласна кажучы, гісторыя выбараў парламенту 95-го году, нагадаю, яна расцягнулася да восені 96-го, вось да таго крызісу, калі Лукашенко, уласна кажучы, пры дапамозе расейцаў ліквідаваў канчаткова дэмакратыю ў Беларусі. І нагадаю вам, у 95 годзе Лукашенко актыўна вёў прапаганду супраць выбараў у парламент. І тады не здолелі у першым туры абраць, не толькі ў першым, абраць неабходны кворум для паседжання Верховнага Савету 13 склікання. Былі прызначаны дадатковыя выбары па некаторых акругах, яны былі прызначаны нават на познюю восень 96 -го году, но не адбыліся зноўку па тых падставах, пра што я казаў. І такім чынам, уласна кажучы, Лукашенко вось праз гэты першы свой маніпулятыўны такі у сферы галасавання, выбараў, падвядзення вынікаў выступ, ён здолеў такі працягнуць у парламент большасць, як вы заўважылі, камуністычна-аграрную. Вось гэта, калі карыстацца вашай тэрміналогіяй, і была ягоная партыя. Тая партыя, якая ў далейшым падчас крызісу 96 -го году не дазволіла давесці до конца вось гэтую ініцыятыву з імпічментам. Калі быў ініцыяваны імпічмент Лукашэнку, но праз тое, што большасць у парламенце складалі вось гэтыя людзі, як вы слушна адзначылі, з камуністычным мінулым і, уласна кажучы, з мінулым вось як у самога Лукашэнкі, что я тут сижу, начальство маё ў Москве, галоўнае мне выбіць з начальства ресурсы. Вось кожны у меру сваіх здольнасцяў выбіваў з начальства ресурсы. Вось, уласна кажучы, гэта тая палітычная сістэма, у якой вырас Лукашэнка, якую ён утвараў і, уласна кажучы, працягвае утвараць у цяперашні час. І тое, што беларусы, як вы кажаце, там Время. абіралі вось двухмоўе, так, магчыма, была значная частка беларусаў, якая прагаласавала за двухмоўе. Но Евген, тут уже трэба час. казаць дзякуй Расеі, якая прадэманстравала за гэтыя 30 год беларусам, што гэты выбор быў неслушны, што гэты выбор прывёў іх да той сітуацыі, у якой яны знаходзяцца цяпер. Думка зразумела. І ў гэтай Думка сітуацыі зразумела. не толькі я, але і шмат хто іншы вымушаны жыць не ў Беларусі, а калі ты ў Беларусі, дык ты ў турме. Думка зразумела, дзякуй вялікі. У нас- Я лічу, што спрачацца можна без конца, тут таму перайдзем ужо до фінальнага раунду, до фінальнага. Давайте финальные вопросы. Возможно, у нас еще останется время для того, чтобы вы могли ответить друг другу на ответы ваших противников. Мне кажется, мы можем себе такое позволить. Все-таки итоговый такой да. вопрос сейчас будет, чтобы, так сказать, закрепить уже в красивой форме эти дебаты. Александр, начнем с вас. На ваш взгляд, с учетом того, что мы обсудили, с учетом того, что все-таки репрессии против беларускамоўнага насельніцтва зараз адбываюцца. Сейчас есть эти репрессии, сейчас закрываются белорусскоязычные школы. Последние годы это вот видно, ну вот и это замечаем не только мы, но и правозащитные организации, которые отмечают, что сейчас есть гонение на белорусский язык. Какой, на ваш взгляд, должен быть статус у белорусского языка в свободной Беларуси? Это единственный государственный, это вымер и вымер, или все-таки хотя бы хоть какое-то исправление несправедливости, существующей эти годы? Какой статус должен быть у белорусского языка в свободной Беларуси? Но вы не можете просто, в смысле, вы не можете просто по решению какой-то группы условных оппозиционеров или интеллигентов отменить результаты голосования 95 года и просто навязать людям изменение государственного языка. Ну, просто это было бы несправедливым. В Беларуси может начаться какое-то широкое народное обсуждение, и люди имеют право высказаться за те языки и за ту ситуацию в языковой политике, которая им кажется правильной. Ну, то есть демократия работает так. И, на мой взгляд, ситуация с двумя государственными языками в Беларуси нормальная.